tampi bareng den tampi lah den nai tampi nyoba dadak juo dek hati napik dah. Banyak pula atah pada bareh dek ulah bareh kau bang banyak orang bercakap balik go pagai babake hantam sadu Allah sedangkan dek bareh aduh lo dek apa guys tak dek bareh saja dah dek induk bareh itu yang paling parah leh. Dah kau pergi kerja, tenang saya kau di rumah aja kena keniro kau. Dah, kok pergi kerja dah. Bareng jangan lupa dah, bareng tinggal sedikit dah dah. Yo. Itu nombor tutup tadi. Orang gini banyak bercakap dengan gara bareng kau dah. Karena dah, kata tuan ambo dah. Niat hati dah gini kau pergi kerja. Pergi kerja dah pulang udah beko harus mau bareng. Ingat dah, jangan sampai dah salah paham atau salah mengapun pikiran ambo kau. Beko udah pulang hidup bareng kau dah. Alah percaya lah kau dah kau ni. Dia kata itu dah lah. Dah pergi kerja. Kau ke rumah kanya lah. Pokoknya bawa bareh ya dah. Jadi duduk bareh dah. Onde, kau PRT ya. Apa? Kau mencari PRT ke rumah kau mah? Mengah. Awak kau membuat apa pembentukan dasar wisma. Tiyo perlu lah. Di mana kau dibuat nan rancak lahannya PRT? Lah cani lah apa data-data tu apa kau kerja kau duit. Ikut. PRT ya. Di mana tampil nan rancak PRT? Tak baik kau gitu pikiran kau. Kau tak sama-sama gitu payah mencari dia. Lah tu berdua apanya? Sana purang lah berencana lah berdua katanya. Mulai kaman beko. Bini PRT mu takut. Masalah bini kamu tu beko lo pikiran mana kini kiri pikirannya. Beko pikiran ambo. Kan iyo kece udah iyo mencari ndok bareh udah ndak. Udah ya nak kamu di kecean doda. Ndak bisa udah maharagoi perasaan ambo ko doda. Baduduo kapai kama baduduo mencet tampe Tampe mangga baduo. Kau hotel. Lei bapiti. Kau dun tantu duduk tagak ada kau. Be. Karangan kadingo dah nampak dek matu. Keceknya kamau apa mencari tampe. Baduo saya pai. Baduo aman baduo. Ambo tanggung jawab. Jadi kalau indak pai baduo, kalau indak pai mencari tampe, pai manga dah. Ambo tak pernah seuzon dak ikut nyata. Nyata. Jangan ambo mengecek kau tu. Tarangan di ngomong tadi baba duon cari tampe. Kau dah paksa ada dia tarangan di ngomong kau. Ya. Udah tak kau tanya lah. Udah. Sampai aku udah cari dah. Mau kisiang ke PRT tadi ya. Ala berang wo ko kambu dengar wo. Kami mencari tampe. Ala jalih lah terbukti. Mencari tampe. Iya mencari tampe tu lah terbukti pada dua mencari tampe. Indak memikir perasaan orang doh. Oh masalah bini bah. Oh bini itu kaji nang kedua, kaji nang ketiga. Udah mengecek kambo tadi sampai karajo dari rumah dah. Indak pe mencari tampe dah. Indak pada dua modeko doh. Jadi udah ko yo ndak percaya ambo juga dah. Pokok singgoi ko kateh dah. Ambo lah nama. Iyo, percaya ambo. Percaya ambo tu kapai karajo. Kebetulan ambo kan tahu ambo PRT kau tu. Atau kalau PRT tu harus mencari tampe baru. Ini turu yang mencari ambo. Iya, untuk cari tampe. Kebetulan masuk diko. Jo. Buang kau ambo pernah kau dah. Kok dulu. Kau jangan mengecek. Jo si Eni, jo si Kuli, jo si Desi, jo Sado Allah Laya dojo padusi, mancigo, kece udan cari bare. Tadi yo mencari ndok bare. Iko PRT nyu nyelayani mau regam PRT nenu ko Oh, jadi laya dojo padusi do Allahnya dilayani. Warga bukan ndak padusi do. Ada pun tolongnya, ini tolong. Sado Allah tolong mencari tampe tolong. Badudu tolong. Pokok ambo nak narimo dah. Indak manarimo ambo udah perlakukan mode itu. Tu hak azazi ambo udah injak namo dah. Di hadapan ambo udah baduo-duo, udah mencari tampe, udah kebajalan baduo. Indak peduli je perasaan ambo. Kini dah lah habis sabaran ambo dah. Ibarat dah kini ko mada ko cupak lah panuh. Kok disi bareh cupak dah bisa dah masukkan kini ko lah ambo ndak mau tahu. Yang penting diri ambo lah tersakiti. Woi, kamu cuang orang ni mana letak dekat nak lalu turun lah kau dah. Untuk kau tu mengecek. Ikut orang bandar dua ke? Ikut. Ini boleh. Dia begitu tak kau? Dan dalam tu turun kau cek je. Indak tu beralasan dah. Jadi kini kau mereka ada indak taluk dan buat parangai udah doh. Dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun.
pusing kalau dan gila udah saya dan Woi, jadi gini kendak kau. Kendak kau. Ya. Kendak ambo dah tanya. Yo, kendak kau. Berani dah nanya kendak ambo. Yo. Kendak ambo kita cara ya ambo pulangan ambo kemana Apa cara kau? Mana kau? Anak kedua kata cara. Pucuk dicinta ulang tiba. Itu nambah kandak-kandakan dari dulu. Bacarai dari laki yang mau deko. Dak ada apa salah ada. Carai. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampat. Dari mudik Kalubu Aluang hendak tarik jalan Kailia. Mencari malintang tapi manuang gojek di bandar satu mancibie. Iku yo kadang salah ampat. Masalah jualai. Yo dah. Tak berarti ranti masalah ada. Apa jualai? Awak yo baru tu ampat. Oi malintang. Kalau malintang badutu, karena ada malintang kecil dan yo. Kalau awak badutu yo, dilarang di adat, tidak boleh di agama. Lah, surian hati kanan bana, walaupun lidah tak potong yo, dan bana kata anju, jangan sampai badutu. Paham tak malintang? Paham apa tu? Jo pepatah patampan tu paham apa tu mak. Tapi ko kan seketik saya genye ko nyo. Sontalo, malintang badutu ya. Jo bini ambo. Aku kecik ambo ka bini ambo turun dari rumah tadi ambo kapai karajo. Iya. Jadi dek kebetulan warga aku nyo kapai ke rumah ambo kapai jari PT ke rumah je mangaj. Ambo lah sebut mah je. Ambo lah. Sedang mau tahu itu tiba bini ko. Nyo merah-merah sakaro macam ini dah tantu buah do. Dah tanuk di mana tak orang masukkan setan. Ya Mimi bini malintang kalah biasanya bantu itu. Jadi masalah malintang kan biasanya bisa menghadapinya dengan hati tenang atau masalah. Tadi dah tersumbe lah, ambo dah dapat lulu bana awak denyo untuk inyo apa guna. Jadi apa guna untuk awak denyo. Inyo minta carai. Mimi minta ajak malintang. Iyo ambo lagi. Iku. Jadi kini mengkota manua ambo tak kena bana balik. Lah terdorong ambo magi cara ya kai ko. Malintang demande heran dan malintang salamoko dan tahu malintang tu hurang dan hebat orang dan tegar apoleh menghadapi bini bantu itu indak pernah talontar kecil itu de malintang talontar kato cara demande malintang kalau bisa mau sasian dan pernah bisa pesan sasian ke warga nama ngecik jam terina tapi urangnya aku ndak tahu tempat beko indak menyasar malintang mengecek kata itu tak banyasa malintang. Jadi bagi ni kau lain. Ya, ambo lah. Tio banyasa. Bukan dua mau banyasa gini tapi manual mo mah. Itu kau tapi manual mo di sikor rembanan. Nanti tu arah ambo dah. Nanti kena ada malintang ini kau. Yo tu awak letak dorong. Letak dorong tu terkena anak. Terkena tarana, terkena niat, terkena bakana rana elu tu dua tempat. Awak letak dorong tapi tarai gua. Ikut ngah. Jadi kini kira-kira jadi tempat jalan ni kira-kira tu mana rumit mah dan cuba dan tinjau lah tim Mimi tu lo jadi demande melintang gimana sah iyo so namanya samo melintang kalau kejamat kocala tidak boleh melintang pulang lah melintang tidak boleh melintang ko na mo sana ketika mama melintang pulang lah itu lah dia di mama pelantau orang berlabih saya lah di mama sajik kosong saya lah urai dekat sabar lintang dulu ya. Yo. Beko dan tamu Mimi itu mengicik dan elo-elo kayaknya. Yo. Dan sampaian malintang manyasa. Nah, malintang manyasa ingin mencabik kata-kata malintang tu balik. Tapi tak bisa bantu itu do malintang. Kalau si kiro lain Mimi menerima beko patambah kerja cik lain. Tambah kerja apa? Tentu iyo kau menerima Mimi beko karena terpaksa dicari lu orang siap dulu. Lanjut tampal lah kita. Nah, coba lah bintang dulu ya. Dan urusan lah. Kalau sekadaran siap, insyaAllah kau dia dicari aja nak keluar. Yalah ya. Cuma kau lanjut tampan lo guys. Jatuh tala ayam tani ayu. Ampun dan. Itu sebenarnya bacorai waktu melintang. Cak mata corai itu lah sah corai. Bacorai kasih. Bacorai sayang, bacorai kasih tak ada orang. Bacorai kasih, bacorai sayang, siang jo malam tak bayang-bayang. Dia tu tak pulang dah beku malam ni dah. Put, ang masalah colik jo. Tuan ang tak pulang beku leh, buat coraian.
Balai. Ah. Akalai. Tak belum pulang ya, nak belum pulang lai. Enggak mau di rumah godang tu lah. Mau di rumah godang tu lah apa selang. Selang mau di rumah godang tu lah. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tampan. Aja sosok manu-manu le gadang si tampan gini nak. Pasti sonang bona si tampan gini. Ambo lain sore ini melintang sonang si tampan kan. Mangga kabari, pe manggala-gala nambo. Pai mangeceng kau orang kampung seolah masolah sanang hati citu je lah muncuang. Terus muncuang melintang. Lah dicari melintang sanang hati. Jadi mangga kambo gini kok. Menjadi ambo ka manggala nambo, ka manga nambo, ka mangeceng kau orang ka bageceng ka bandaro seolah keceng orang seolah Masobi cari melintang. Bahagia, bakawan, tapi indah. Uzon saya. Ada dikasih kokoa, mau kasih dan elok. Calilah muko dan seketik. Roman dan calik saya. Kau sawa sangka saya. Gara-gara parangnya kau udah melintang, tak tambah karajo deh. Gara-gara parangnya ambo melintang, karajo tampan bertambah. Emang tampan kau tak karajo cari karajo tadi? Anjali kini aku isalah kak bo. Masuk melintang, masuk tampan kini kok. Bahwasanya si tampan berbunga-bunga hatinya, bahagia in the loving. Oi, tak sampai waktu itu doh. Aden kasih koko, dapat tugas khusus, misi khusus dari Malintang. Paham kau itu? Misi khusus dari Malintang dan tadi labo sobok dan Malintang kok tapi manuang sagalo sasa sagalo upe nya sampaiannya nyo sabuinyo manangi maliti ai matue malahan banjir ai matue ibu dan de sebagai laki-laki dan ibu dan de Malintang kok laki-laki manangi manyasanyo itu kan kayak tampan Malintang ka manangi papisah langit je bumi lo kau nangi melintang tu dah. Tahu lah ambo melintang tu laki ambo mas 30 tahun ambo hidup dinyo. Tahu ambo baainyo melintang, baainyo tampan. Kini to the point saya lah, to the point saya. Aden kasih koko. Point today. Ini menyampaikan pasan Malintang, inyo minta maaf sekaligus minta rujuk. Minta maaf, minta rujuk. Ndak semudah itu do tampan. Sudah hanya ucapkan kata-kata. Kini kau dan carai. Kau kan nak kau. Dan carai kau. Ya sudah. Kalau carai ya sudah. Pacarai kasih. Pacarai sayang. Pacarai kasih. Tagak dia orang. Tagak dia ambo. Tak salah ambo. Kau kanalah sekitar. Malintang tulah manyasa. Anak takana de. Sadue takana de. Ibu den. Manyasanya mengecian itu. Maka dan datang ke si kokoa. Surik balik lah ti kau seketik. Lah. Tarimo lah. Inyo ingin rujuk. Minta maaf inyo. Kalau inyo minta maaf, manga tampan, manga ndak inyo datang kemari minta maaf. Manga lor melalui tampan. Emang tampan sia tampan. Ada kawannya, apa jual lah. Kini kau permintaan kau dah sampai ke inyo. Jadi kini kau inyo minta maaf. Apa sih kandak kau dipenuhi inyo. Inyo ingin rujuk, jadi ha. Tampan, inyo ingin rujuk, tampan. Ambo indak padandam lo tampan, tapi ambo indak palupo. Ambo masih kato-kato nama nikam, yo kato-kato inyo tampan. Ha. Aduh lo mas tampan. Sakit kepala dan tak dapat lalu cik lah. Apa dan sampai tak lalu di kau cik lah. Tak lalu tampan tu jalan gadang lalu, ke jalan ke lalu. Jadi ada kan sampai ke Malintang tu ah. Sampai ke Malintang tu. Kasih sayang kau tiba setelah diucapkan kata carai. Ayo itu. Bajunya. Itu penyasanyo menyasanyo. Lah, kau terima lah maaf Tu lain tak kanya ulang-ulang perangai itu lah. Tak salah kau lah. Yang penting kau maafannya. Boleh balik ke rumah kau lihat. Lah, bismillah. Assalamualaikum. Ayolah sama namanya sah awak lagi. Sama namanya sah tak dorong kau. Tapi lah kau tolong tampan kau. Lah kalau berhasil tampan kau menolong kau. Kalau berhasil tampan kau menolong ayo selamat masuk jadi korban ayo. Menjadi korban yang ayam jago masuk korban. Kalau lagi terima le balik rujuk boleh de bini muka. Yo korbanan nang. Le tu ayo. Malintang. Yo. Kau ayam jago kau Malintang. Ayam peliharaan bandar aku mah. Iyo. Bahasa nak suku emang. Ikut tapi tadi mungkin tolong ke tempat.
mangecil ka bini ambo banyak sama. Batambah karajo Hasil den. Gara-gara muncung melintang tu batambah karajo den. Ada kau nak kawan dan melintang ndak ikola kada lulus lo. Banyak dan kada lulus lai. Tak biarlah kecil orang empat. Sasa ada ulu pendapatan. Sasa kudian tak baguno. Aku sasa kudian ambo dia barak bakarajo kawan ambo nyo. Itu dan kecian ke malintang lah. Sapane-pane pikiran hati yo, dan pikiran ketenangan juga. Ndak mudah mengecen kata cara itu doh. Balik risikonya. Iko indak lah gaik makin baparangai. Bacamin lah seketik. Kau indak. Bacamin di kepala orang gua apa ha? Indak kekebalan, panjak kekebalan, indak kekebalan itu. Gini bitu dia lah tanya mu dia lah berhasil tempat jalan tu indak. Lah dua buah Lain berhasil. Ha. Tapi biaya ba. Bila mau kecil ke tempat mah, bara biaya Kan insyaAllah musawar biaya kalau misalnya biaya tu mah. Urang siap. Ayam harus kita bih gua. Harus mendoa minta melintang nak mendoa nak bisa. Kini melintang belum bisa pulang lah dah. Belum bisa pulang lah dah. Sini nak jalan kalau le berhasil kita tempat. Aku mau ayam jago kau kamu korban anak. Ini tempat suang jangan tanya ayu jangan. Gara-gara talak jatuh, ayam tanya ayu. Ya. Itulah.